dạy đạo chân thường Yeah.
มิสังฆังปุสุเรนะเนนะวยเยนะเตเตนะจะโหตุโมคังบุพังนิรายติยะตาอิดังเมกายโยตากายยะอิวินาจัมปาวะจึงว่ากุญยังปัญญาเรื่องตอบุญลอยยังว่ากุญยังปัญญาดาวเยี่ยมเมากุญกองยังว่ากุญยังปัญญารวมเพื่อองยีบังว่าเคยแดนแสบังสัญญาหอแสบังเงียบตัวเมาจึงกับว่ายังเทิงใหญ่นักบัวปวดตายยันนักบัวดามายันนักบัวตายยะนะโมสังฆายะนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะนะโมสัพพะสัมเพปะวะนะโมสัพพะสัมเพปะวะนะโมสัพพะสัมเพते चांदने के विमाने दिव्य राधे जगामे सर्वनगाने हवाते सोमाचार्यु देवाचल विषमे जगंधापनाग्रेय मुनि सबो में सुनान रामा सबन कालो आयाम सदांता धामा सबन कालो आयाम सदांता धामा सबन कालो आयाम सदांता धामा संतन tăng vô minh pháp bảo vô sinh linh vạn loài từ dụng giới vân đại sao còi đến thiên cung sang giới chuyện xưa đã tạo nghiệp lần kế thanh hương hòa thiên thanh đến giờ từ thân chốn lên mờ đồng ruộng xin đồng tình và toa như chung càng tháng và lông chung thời thời miêu đền thành vấn lâu đời sống hồ hoang đạo miệng tươi trùng trùng pháp đi nhiều nghìn thân nát ngộ phước nhân thiên muôn thờ có cầu ngày tàn tháng lùng quá sinh đây là giờ chiến nhiên vô thường đây là giờ đồng tụng pháp âm lời vàng ý nghĩa cao thâm xin chư thiền giả lắng tâm hỏi nam mô tát sa bhagavato arahato sammasambuddhassa
thân niên tri đang cung dường, con nguyện thân tâm thường thanh tịnh là làm lành anh giữ lời nguyện. Sarana gai chami Come on.
มันทังทิตาโคสติวะตาภะคะวันตังกาพายาอัจจภาพิปะหุรีวะมโนสัจจมังกลานิอาจินตยุงอาการธรรมานะโสทานังดูหิยังกลามุอัตมังเสวนาจปาลานังบันดีอาลัยจะเสวนาโจยาจะปูจะมียานังเอกังมังกลามุอัตมังปฏิรูปนิสวาสโสจะปูเพชกตะปุญญาอาทัสสัมมาปณิทิเจตังมังกลามุอัตมังปังสัจจังจะสีปัญจะมิญญูจะสุเสกิโตสุปาสิตาจะยาวาจะเรตังมังกลามุอัตมังมาตาปิสุมาวาทานังพุทธดารัตสังกะโหนะกุลาจะกัมมันตาเอตังมังกลามุอัตมังดาไนจะพรหมจริยาจะญาณไนจะนังกะโหนะวาจาริกัมมาตังมังกลมุตตมังอารปิวิรปิปะปะมัจจะปาลาจะสังยังโวอาปะมาดุจะธัมเมตุเอตังมังกลมุตตมังอารปิวิรปิปะปะมัจจะสังโตติจะกตัญญุตะกะลีนะธัมมะสวนังเอกังมังกลมุตตมังคันติจะโสวจัสสะตาสมนานัยจะกัสสะนังกาลีตธัมมะสังกัจจเอตังมังกลมุตตมังสัพโพจะธัมมะจริยัญจะอริยสัจจะนะดัสสะนังเอกัลสัจจิริยัญจะเอตังมังกลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมเจตังยาสนะกัมปติอโลกังวิรจังเขมังเอตังมังกลมุตตมังเอตาดิสานิกาตวานะกัปปะมามาอิกาสัพพะสัตโตทิงกะชันติตังเตสังมังคะละโมตังมามิงยืนห่างทุกยื้อไปโดยเงี้ยมองตายเทยต้องเดินตายกี่เพียงเป็นสาขัวเครื่องยาคำโตเรากันหันสาเพกี่เดิมเดิมบางก็คงมีใจยุงสังโทรังทาวางเยี่ยวเยี่ยวสร้างกว่ากี่เพียงเด่นเลยปักเนื้อดันเจ๊เทยต้องเลยต้องรอยดึงหมอบบางกุ้งกินบางบางบางลอยแก่รังชื่อเตียงบายังลอยสีงี้เดียวหันโผล่ข้างตำเก่ามองเลยหมอบเลยสองอ้างลันเต้นไงดีดีมังหันใหญ่จุ่มกองเทพโอบลังเก้าเทืองเทต้มดีเลยหอยรอยยางใหญ่ยื้อไปสองกันบุยแก่อาตังกันบังจีเหียงกุ้งยืนบังต้มเทือกลาโผบลังเก้าเทืองเอาจูเสือเทนหอกรงเดืองเชืองหนาลามเชิงจันเทืองตือตำลาโผบลังเก้าเทืองหนาบังเหี้ยย่อยแก้วพึ่งเลี้ยงหอมดำน้อยยึงเลยจังจังลาพุ่งนั่งก้าวเทืองเดียวจังบังฉันทันย้ำเบอร์ป่าก้อนสมบังเงยเทืองเพียงลาพุ่งนั่งก้าวเทืองโบกี้หันดุ้งฟ้ายืมเส้นทางเมียงบุญมีต้องน้อยลำลาคุปลันก้าวเชิงสาลีตำเนียงแม้สื่อเจ๊คงใส่เสื้อสิ้นกันคงเสียปากลาคุปลันก้าวเชิงเบี้ยกุ้งเก่งเทียมเยื่อที่ต้มบาดีเฮิมต้มเคยเงี้ยจันปากลาคุปลันก้าวเชิงยันโยกันเชิงว่าเชิงเหี้ยเกี้ยงสาบงสีตายดามลึงปาปลาภูมิลันเก้าเลิงส
sống phạm hành thấy được vị thanh đệ chứng ngộ hòa niết bàn là phúc lành cao thượng khi xuất chạm biết đời tâm công đồng không sâu từ tại và vô nhiễm là phúc lành cao thượng nhưng sợ hành như vậy không chỗ nào thôi thân ai được an toàn là phúc lành cao Nam Mô Bụt Tha Gia. Đây là chương trình Phật Pháp Bụt Tha Thăm Má trên Bao Thoát mỗi ngày 2 giờ. Giờ mùa đông Việt Nam từ 8 giờ 30 đến 10 giờ 30 tối. Giờ Houston từ 7 giờ 30 đến 9 giờ 30 sáng. Giờ New York từ 8 giờ 30 đến 10 giờ 30 sáng. Giờ Cali từ 5 giờ 30 đến 7 giờ 30 sáng. Giờ Paris từ 2 giờ 30 đến 4 giờ 30 chiều. Giờ Sydney 11 giờ 30 tối đến 1 giờ 30 sáng. Con Nhật Huỳnh thành kính đảnh lễ chư tôn đức và thân chào tất cả đạo hữu. Và con kính tri ân thượng tọa Minh Hạnh cùng quý vị trong đạo tràng cho Nhật Huỳnh biết được tín hiệu. Hôm nay thứ năm ngày 27 tháng 2 năm 2020, Phật lịch 2563. Đề tài hôm nay: giáo trình Trung Bộ Kinh Majjhima Nikaya do Hòa thượng Minh Châu dịch Việt, bài 63 tiểu kinh Maluñjá Chula Maluñjá Sutta, từ câu 1755 đến 759 sẽ do Ngài Tệ Siêu thuyết giảng. Mở đầu chương trình, xin tất cả chúng ta trang nghiêm tam nghiệp đảnh lễ Tam Bảo. Chúng con thành kính đảnh lễ cung thỉnh thượng tọa Minh Hạnh từ bi hoan hỷ đọc kinh lễ bái Tam Bảo. Nam Mô Bụt Tha Gia, con kính nhân Bích Đánh Sư ạ. Nhất tâm định lễ Đức Như Lai, bậc ứng cúng chánh biến tri minh hạnh túc thiện thể. Thế gian giải vô thượng điều ngự thiên nhân sư Phật Thế Tôn. Nhất tâm định lễ chánh pháp do Phật thiện thuyết, thiết thực hiện tiền, vượt ngoài thời gian, đến để chứng nghiệm, hiểu năng hướng thượng, trí giả thân chứng. Nhất tâm đảnh lễ chư tăng đệ tử Thế Tôn, bậc diệu hạnh, trực hạnh, như lý hạnh, chân thánh hạnh, gồm bốn đôi tám vị đáng nhận lễ phẩm, tặng phẩm, kính lễ, là phước điền vô thượng trong đời. Nguyện cầu quý Đức Phật Bảo, nguyện cầu quý Đức Pháp Bảo, nguyện cầu quý Đức Tăng Bảo, xin Tam Bảo gia hộ ngừa mọi tai ương, những hiện tượng bất tường, những mộng mị sâu xa, những nghịch duyên trở ngại thải đều mau tan biến. Nguyện muôn loài chúng sanh, người khổ xin hết khổ, người sợ hết sợ hãi, người sầu hết sầu bi, biết cho với niềm tin, biết hộ trì giới hạnh, biết lạc trú trong thiền. Chư thiên đã vân tập, xin tùy hỷ phước lành được các tường như ý, rồi phản hồi thiên sứ. Chư toàn giác đại lực, chư độc giác đại lực, thinh văn giác đại lực, nguyện tổng trì uy đức, cầu phúc lành phát sanh. Dạ, sa thú lành thai, chúng con thành kính đảnh lễ tri ân thượng tọa Minh Hạnh đã từ bi hoan hỷ đọc kinh lễ bái Tam Bảo. Nam Mô Bụt Tha Gia, và cảm ơn hoan hỷ cho Nhật Bình biết được tín hiệu. Con thành kính đảnh lễ Ngài Tệ Siêu cùng chư tôn đức hiện diện trong đạo tràng. Nhật Bình kính lễ quý bà, quý cô tu nữ. Nhật kính chào quý anh chị em đạo hữu. Kính bạch chư tôn đức, kính thưa đại chúng. Bài học hôm nay: giáo trình Trung Bộ Kinh Majjhima Nikaya do Hòa thượng Châu dịch Việt, bài 63 tiểu kinh Maluñjá Chulamaluñjá Sutta,
từ câu 755-759 sẽ do Ngài Tề Siêu thuyết giảng. Con xin thay mặt đại chúng trong room, chúng con thành kính đảnh lễ cung thỉnh Thượng Tọa Giác Đẳng từ bi hoan hỷ dẫn nhập bài học ngày hôm nay. Nam Mô Bích Tha Giá. Dạ, và con kính nhân Mích Đến Sư ạ. Nam Mô Bích Tha Giá. Kính đại lễ Thư Thật Thư Sư, đại lễ Chư Tôn Đức, thân chào tất cả quý Phật tử. Thưa quý vị, bài kinh ngày hôm nay đề cập đến một nhân vật, đó là Maluyaka hay là Malunjaka. Chúng ta biết cả hai cách đều được theo tiếng Phạn. Nói cho đủ là Malunjaka Putta, tức là con của bà Malunjaka, mà ở trong kinh Chí Hán thường dịch là mang đồng tử. Vị tỳ kheo này có thắc mắc về những vấn đề liên quan tới siêu hình học ở trong 10 câu hỏi cổ điển. Thí dụ như là một câu hỏi rằng cái thế giới mà chúng ta đang sống ở đây là thế giới của trầm luân sanh tử. Phải chăng một ngày nào đó thì tất cả chúng sanh đều giải thoát giác ngộ và cõi đời này không còn nữa? Mới nghe câu đó thì ai cũng nghĩ rằng đó bình thường thôi. Dạ, giống như chúng ta nghe nói chuyện độ đặng chúng sanh, làm sao tất cả mọi người giải thoát thì cái biển khổ không còn nữa. Thì lúc bây giờ nó sẽ là cái gì? Hay là vũ trụ này nó có biên giới hay không? Chúng ta đi tận cùng của các cái thiên hà ở ngoài vũ trụ rồi thì tới lúc nào đó không còn nữa. Và nó có cái điểm tới tận cùng không? Và ở ngoài tận cùng đó là gì? Thì thưa quý vị, những câu này đã trở thành những tiền đề mà được rất nhiều du sĩ ngoại đạo đưa ra những lập thuyết thời Đức Phật còn tại thế. Thì Kheo Minh Luân Chắc Khác cũng là một ở trong số người mà nghĩ rằng đó là những điều mà với nhất thiết chủng trí của Đức Phật thì Đức Phật cũng phải trả lời. Và vì điều nhất quyết là phải tìm cho ra bằng được câu trả lời từ Đức Phật. Câu trả lời của Đức Phật về những gì mà Ngài dạy và những gì Ngài không dạy có thể làm ngạc nhiên nhiều người, nhưng mà nói lên cái tính thực tiễn qua cái thí dụ của Ngài đưa ra. Bây giờ thì chúng tôi mời quý vị đọc cho phần bài học, sau đó chúng ta sẽ cùng trình Thượng Tọa Tuệ Siêu, vị giảng sư của chương trình hôm nay, gửi đến đây chúng lời giảng rộng rãi về ý nghĩa của bài học này. Nam Mô Bích Thai Giá. Dạ, sa thủ lành thai, chúng con thành kính đảnh lễ tri ân Thượng Tọa Giác Đẳng đã từ bi hoan hỷ nhập bài học ngày hôm nay. Dạ, cảm ơn Hoa Nguyệt. Dạ, con kính thưa Ngài Tề Siêu như Thượng Tọa Giác Đẳng cùng Chư Tôn Đức và Đạo Tràng. Không biết quý ngài và quý vị nghe âm thanh của Thượng Tọa Giác Đẳng như thế nào? Con nghe nhỏ quá, con không nghe được, con cố tình lắng nghe mà thật tình con nghe không có được gì hết. Không biết tại máy của con hay là như thế nào. Dạ, dạ cảm ơn Vinh Pháp Lữ. Dạ, con kính tri ân Ngài và dạ, cảm ơn Đạo Tràng. Dạ, con xin phép được đọc chánh kinh ạ. Dạ, con cũng xin thưa trước là hôm nay bài học của sư gửi qua cho con trong email thì không có dấu, mà con cũng không có dám sửa, nên con chỉ để y như vậy mà con đọc theo cái hiểu của con. Nếu con có đọc sai thì con cung thỉnh quý ngài chỉ dạy cho con. Dạ, Nam Mô Bích Tha Giá. Dạ, con xin đọc ạ. Dạ, con tri ân Thượng Tọa Minh Hạnh. 63 tiểu kinh Ma Luân Giá Chù La Ma
Luyasutta 755. Tại sao gọi là tiểu kinh Ma Luân Giá? Tên bài kinh này mặc tên bài kinh lấy từ tên một tỷ kheo người da đen gặp Đức Thế Tôn với những câu hỏi không liên hệ đến mục đích giác ngộ giải thoát của giáo pháp. Dạ, cảm ơn Lăng Dòng Nguyệt. 756. Đại ý tiểu kinh Ma Luân Giá là gì? Có nói thắc mắc to lớn. Về những điều được xem là câu hỏi cổ điển của thần học Ấn Độ thời cổ đại. Việc này đến gặp vị này đến gặp Đức Phật để xin câu trả lời, Đức Thế Tôn đã dạy như lời khiển trách vì những câu hỏi ấy không có giá trị thực tiễn cho mục đích giải thoát, rồi Ngài nhấn mạnh những gì đã được giảng dạy. 757. Ma Luân Giá là nhân vật thế nào? Ma Luân Giá viết đầy đủ là Ma Luân Giá Bút Tá hay Ma Luân Giá Bút Tá con của bà Ma Luân Giá. Ma Luân Giá là con của một viên chức quan thuế của xứ Cô Xá Lá, là người ưa chuộng thần học từ thời niên thiếu, xuất gia theo ngoại đạo rồi sau đó tu theo Phật giáo. Vị này thời trẻ thường bận tâm với những vấn đề triết lý siêu hình, đến khi tuổi già mới nghĩ đến sự tu tập bản thân, cuối cùng chứng quả A-la-hán. Trong kinh điển Phật giáo Bắc truyền, vị này được gọi là Mẫn Đồng Tử, có tánh cách khả ly, thu đời lập đối lập với kinh điển Pali, vì thường nêu lên những câu xiển minh giáo lý đại thừa. 758. Ma Luân Giá Bút Tá đã hỏi thế nào? Vị này thắc mắc về những điều vốn là những câu hỏi cổ điển trong thần học Ấn Độ. Có một số vấn đề này Thế Tôn không trả lời, bỏ một bên, loại bỏ ra. Thế giới là thường còn, thế giới là vô thường, thế giới là hữu biên, thế giới là vô biên. Sinh mạng này là và thân này là một, sinh mạng này và thân này là khác. Như Lai có tồn tại sau khi chết, Như Lai không có tồn tại sau khi chết, Như Lai có tồn tại và không có tồn tại sau khi chết, Như Lai không có tồn tại và không không tồn tại sau khi chết. Với những nghi vấn trên này, nhất quyết đến gặp Đức Phật với ý định mạnh mẽ: ta hãy đi đến Thế Tôn và sẽ hỏi ý nghĩa này. Nếu Thế Tôn trả lời cho ta, thời ta sẽ sống phạm hạnh dưới sự chỉ dẫn của Thế Tôn. Còn nếu Thế Tôn không trả lời cho ta, thời ta sẽ bỏ học pháp và hoàn tục. 759. Đức Thế Tôn đã trả lời thế nào? Trước hết, Ngài đặt lại vấn đề này: Ma Luân Giá Bút Tá, ta có nói với ông này Ma Luân Giá Bút Tá, hãy đến và sống phạm hạnh theo ta. Ta sẽ trả lời cho ông: thế giới là thường còn hay thế giới là vô thường, vân vân như trên. Như Lai không có tồn tại và không không tồn tại sau khi chết. Thưa không bạch Thế Tôn, hai ông nói với ta như sao? Bạch Thế Tôn, con sẽ sống phạm hạnh theo Thế Tôn. Nếu Thế Tôn sẽ trả lời cho con, thế giới là thường còn hay thế giới là vô thường,
vân vân như trên, vân vân, Như Lai không có tồn tại và không không tồn tại sau khi chết. Thưa không, bạch Thế Tôn, như vậy này mà luôn Giá Bút Tá, ta không nói với ông. Này mà luôn Giá Bút Tá, hãy đến và sống phạm hạnh theo ta, và ta sẽ trả lời cho ông. Thế giới là thường còn, hai thế giới là vô thường, vân vân. Như trên, vân vân, Như Lai không có tồn tại và không không tồn tại sau khi chết. Và ông cũng không nói với ta, bạch Thế Tôn, con sẽ sống phạm hạnh theo Thế Tôn, nếu Thế Tôn sẽ trả lời cho con. Thế giới là thường còn, hai thế giới là vô thường, vân vân, như trên, vân vân, Như Lai không có tồn tại và không không tồn tại sau khi chết. Sự tình là như vậy, thời này kẻ ngu kia, ông là ai, ông là, và ông phủ nhận cái gì? Rồi bậc đạo sư nêu lên thí dụ. Này Ma Luân Ca Bút Tá, nếu có ai nói như sau, ta sẽ sống phạm hạnh theo Thế Tôn, khi nào Thế Tôn sẽ trả lời cho ta? Thế giới là thường còn, hai thế giới là vô thường, vân vân, như trên, vân vân, Như Lai không có tồn tại và không không tồn tại sau khi chết. Thời này Ma Luân Giá Bút Tá, người ấy sẽ chết và vẫn không được Như Lai trả đời. Này Ma Luân Giá Bút Tá, ví như một người bị mũi tên bắn, mũi tên được tẩm thuốc độc rất dày, bạn bè và bà con quyến thuộc, bạn bè và bà con huyết thống của người ấy mời một vị y sĩ khoa mổ sẽ đến săn sóc. Nhưng người ấy lại nói, ta sẽ không rút mũi tên này ra khi nào tôi chưa biết được người đã bắn tôi thuộc dòng hoàng tộc hay bà la môn, hay buôn bán, hay người làm công. Người ấy có thể nói như sau, tôi sẽ không rút mũi tên này ra khi nào tôi chưa biết được người đã bắn tôi tên là gì, tộc tánh là gì. Người ấy có thể nói như sau, tôi sẽ không rút mũi tên này khi tôi không rút mũi tên này ra khi nào tôi chưa biết được người đã bắn tôi là cao hay thấp, hay người bậc trung. Người ấy có thể nói như sau, tôi sẽ không rút mũi tên này ra khi nào tôi chưa biết được người đã bắn tôi là da đen, da sẫm hay da vàng. Người ấy có thể nói như sau, tôi sẽ không rút mũi tên này ra khi nào tôi chưa biết được người đã bắn tôi thuộc làng nào, thuộc thị trấn nào, thuộc thành phố nào. Người ấy có thể nói như sau, tôi sẽ không rút mũi tên này ra khi nào tôi chưa biết cái cung mà tôi bị bắn, cái cung ấy thuộc loại cung thông thường hay cung nỏ. Người ấy có thể nói như sau, tôi sẽ không rút mũi tên này ra khi nào tôi chưa biết được dây cung mà tôi bị bắn, dây cung ấy làm bằng cây leo hay cây lao, hay một thứ gân, hay một thứ dây gai, hay một thứ gây cây có nhựa. Người ấy có thể nói như sau, tôi sẽ rút mũi tên này ra khi nào tôi chưa biết cái tên mà tôi bị bắn, cái tên ấy thuộc một loại cây lao này hay cây lao khác. Người ấy có thể nói như sau, tôi sẽ không rút mũi tên này ra khi nào tôi chưa biết cái tên mà tôi bị bắn, mũi tên ấy có kết lông gì, hoặc lông con kênh, hoặc lông con cò, hoặc lông con ó, hoặc lông con công, hoặc lông một loại két.
Vị ấy có thể nói như sau: tôi sẽ không rút mũi tên này ra khi nào tôi chưa biết cái tên mà tôi bị bắn. Cái tên ấy được cuốn Barikittan bởi loại gân nào, hoặc là gân bò cái, hoặc là gân trâu, hoặc là gân nai, hoặc là gân lừa. Người ấy có thể nói như sau: tôi sẽ không rút mũi tên này ra khi nào tôi chưa biết tên mà tôi bị bắn. Cái tên ấy thuộc loại tên nhọn, hay thuộc loại tên móc, hay thuộc loại tên như đầu sào, hay thuộc loại tên như răng bò, hay thuộc loại tên như kẽm gai. Này Ma Luân Giá Bút Tá, người ấy sẽ chết và vẫn không được biết gì. Đức Phật cũng nhấn mạnh là đời sống phạm hạnh không tùy thuộc ở những vấn đề về đó, và Ngài giải thích tại sao. Và này Mã Luân Giá Bút Tá, vì sao điều này ta không trả lời? Này Mã Luân Giá Bút Tá, vì điều ấy không liên hệ đến mục đích. Điều ấy không phải là căn bản phạm hạnh. Điều ấy không đưa đến yểm ly, ly tham, đoạn diệt, an tịnh, thắng tri, giác ngộ, niết bàn. Cho nên điều ấy ta không trả lời. Rồi Đấng Thiện Thệ nói rõ những gì được Ngài truyền dạy. Và này Mã Luân Giá Bút Tá, điều gì ta trả lời? Đây là khổ. Này Mã Luân Giá Bút Tá, là điều ta trả lời. Dạ, con xin sám hối, con xin đọc lại một đoạn ạ. Và này Mã Luân Giá Bút Tá, vì sao điều ấy ta trả lời? Này Mã Luân Giá Bút Tá, vì điều ấy có liên hệ đến mục đích. Điều ấy là căn bản phạm hạnh. Điều ấy đưa đến yểm ly, ly tham, diệt, an tịnh, thắng trí, giác ngộ, niết bàn. Vì vậy điều ấy ta trả lời. Do vậy này Mã Luân Giá Bút Tá, hãy thọ trì là không trả lời những điều ta không trả lời. Hãy thọ trì là trả lời những điều ta trả lời. Nam Mô Bụt Thaya. Bản chánh văn đến đây đã chấm dứt. Con xin thay mặt đại chúng đông đung thành kính lãnh cung thỉnh Ngài Tỳ Siêu từ bi hoan hỷ thuyết giảng bài học ngày hôm nay. Nam Mô Bụt Thaya. Con kính dâng mít đến Ngài ạ. Xin hỏi quý vị có nghe được chúng tôi nói không? Xin hỏi quý vị có nghe được chúng tôi nói không? Dạ, xin cảm ơn quý vị. Thượng tọa Giác Đẳng có nghe được chúng tôi nói không ạ? À?
nhiều cái máy của Thượng Tọa Giác Đẳng hôm nay có vấn đề cho nên Thượng Tọa nói nghe rất là nhỏ, sợ e rằng chút xíu nữa đây khi mà Thượng Tọa điều họp không nghe được cái câu hỏi. Kính bạch chư tăng, kính thưa quý vị, hôm nay chúng ta bài kinh số 63 trung bộ kinh. Là bài kinh ở tiểu kinh Ma Lục Giá Bồ Tát. Ở đây cũng xin gợi ý cô Nhật Quỳnh và các Phật tử MC, chúng ta gặp những cái từ Pali, cái tên mà có cái phụ âm kép bất vi tắc thì chúng ta hỏi lại, như là cái bài kinh này là Chu Lát Ma Lâu Bì Giá Bồ Tát, nó gồm có ba cái phụ âm, tức là ngát N có dấu chấm ở trên đó thưa quý vị, nhưng mà tại đây không có dấu chấm. Rồi chữ ca, tức là chữ ca đó, và cái chữ ikrat, tức là chữ giác, mình đọc là ma lung giác, cái giác, chữ cái giác. Mình phải chữ cờ đó, mình giữ nó lại, mình giữ nó lại để mình phát âm cái chữ giác ở phía sau thôi. Ma lung giác, đọc như vậy thì nó sẽ nghe hay và nghe chính xác. Còn khi mà chúng ta đọc là ma luôn giá, người ta không biết là cái chữ đó sẽ viết ra sao. Cho nên chúng ta đọc ma luôn giá. Tiếng Bali là dễ đọc nhất thưa quý vị. Tiếng Bali dễ đọc nhất. Nếu mà so với cái khẩu âm của tiếng Anh hay là tiếng Pháp, tiếng Đức thì tiếng Bali là chuyện rất là đơn giản. Cái dịp khi nào nếu mà gặp cái bài kinh nào khó khó đó, trước khi đọc bài quý vị cô Nhật Quỳnh có thể lên tiếng hỏi thì cái sư sẽ dành ra 1 phút hay là 30 giây để hướng dẫn cho cách đọc tên của bài kinh hay tên của nhân vật ở trong cái bài kinh. Nhưng mà tương đối là trong room này cô Nhật Quỳnh hay cô Lâm Nhà Nguyệt là đọc Bali, cô Vị Ngọc đọc Bali cũng tương đối là chính xác. Chỉ có một người đọc một Bali nó hơi trật dụng chút xíu, đó là sư cô Khê Ma. Mà sư cô cũng lớn tuổi rồi cho nên sư cô không có chịu sửa, không có chịu sửa, nhắc hoài cũng vậy. Bây giờ trở lại thưa quý vị, kính lễ Đức Phật, kính lễ Giáo Pháp, kính lễ Chư Thinh Văn Thị Tịnh Phật, nguyện quy đức Tam Bảo hộ trì đến chư tăng và quý Phật tử trong room lớp Phật Pháp của Thầy Thầm Mát được mọi sự an lạc và tiến hóa trong Phật Pháp. Kính thưa quý vị, bài kinh hôm nay
rất đơn giản, nhưng mà cái then chốt rất là then chốt về cái tính cách tu tập của chúng ta. Chúng ta bắt với cái nội dung của bài kinh, Tỷ khu Ma Lung Giác Tu Tát. Vốn là người trước khi theo Phật giáo thì Tỷ khu ấy là một đã tu theo ngoại giáo, và là người nặng về cái tư tưởng triết lý, và với một người nặng tư tưởng triết lý thì quý vị, buổi đầu khi mà đi vào trong giáo pháp họ sẽ không có tiến bộ, bởi vì chính cái đầu triết lý đó nó lại đi ngược với cái tông chỉ của Đức Phật, cái tông chỉ của Đức Phật đã dạy. Và vị tỳ kheo này có một ý nghĩ rất là ngộ nghĩnh. Vị ấy suy nghĩ có những điều mà ta thắc mắc, nhưng mà Đức Thế Tôn chưa bao giờ Ngài thuyết giảng thì giải thích. Ta sẽ đến hỏi Đức Thế Tôn, nếu Đức Thế Tôn trả lời thì ta tiếp tục sống phạm hạnh ở trong giáo pháp này. Nhưng mà nếu Đức Thế Tôn từ chối không trả lời thì ta sẽ hoàn tục rời bỏ giáo pháp này. Để quý vị biết, phải nói là vị tỳ kheo mà có một cái tư tưởng như vậy đó, phải nói là cũng rất gan dạ. Không biết vị tỳ kheo nó nghĩ Đức Phật như thế nào. Chắc có lẽ là do vì sanh cùng quốc độ, cùng thời với Đức Phật, cho nên vị tỳ kheo đó đã xem nhẹ như và có thể tự thấy mình cũng được đứng ở trong cái hàng ngũ chúng tỳ kheo thường đi theo Đức Phật, cho nên có cái ý nghĩ như thế. Gặp như chúng ta bây giờ đó, thậm chí thì chúng ta có một số người họ còn thần thánh hóa Đức Phật, và họ xem Đức Phật như là một đấng thiêng liêng mà không bao giờ có một cái lời lẽ xúc xỉm mà phạm đến. Còn các vị tỳ kheo thời đó có một số vị có một cái tư tưởng rất lạ, ta sẽ đến hỏi Đức Thế Tôn, nếu Đức Thế Tôn trả lời thì ta tiếp tục tu tập ở trong giáo pháp của Ngài, còn nếu Đức Thế Tôn không trả lời thì ta sẽ vô tục từ bỏ giáo pháp này. Và thưa quý vị, những câu hỏi đó là gì? Những câu hỏi mà tỳ kheo Ma Lung Giác Tu Tát hỏi Đức Phật
Đó chính là 10 cái câu hỏi nó thuộc về cái triết lý thần học của Ấn Độ thời bấy giờ. Những cái triết lý đó muôn thuở không ai giải thích được. Và chúng ta đừng nghĩ rằng là ngay cả Đức Thế Tôn cũng không giải thích được. Không phải vậy. Ngài không muốn giải thích. Vì sao Ngài không muốn giải thích? Ở trong bài kinh này đã nêu rất rõ lý do tại sao Ngài không giải thích. Nhưng mà trước nhất, quý vị thấy cái cách mà Đức Phật Ngài giáo huấn một vị tỳ kheo ngàn bước như vậy. Ngài hỏi rằng: này Ma Lông Giác, trước đây người xuất gia vào tôn giáo Pháp này, ta có nói với người chăng là hãy xuất gia trong giáo Pháp này rồi ta sẽ giải cho người nghe thế giới là thường còn hay không thường còn? Sinh mạng và thân thể này là một hay là khác? Hay là Như Lai còn hay không còn sau khi chết, vân vân. Như Lai có hứa gì không? Bạch Đức Thế Tôn không? Ma Lông Giác cũng xác nhận như vậy. Đức Thế Tôn không có hứa hẹn. Và Đức Thế Tôn hỏi: vậy thì khi mà ngươi đến xin vào tôn giáo Pháp này, trước đó ngươi có nói rằng xin Đức Thế Tôn hãy trả lời cho con về 10 vấn đề này rồi con sẽ xuất gia, ngươi có nói không? Bạch Đức Thế Tôn không. Thì rõ ràng ở đây chứng nghĩ đâu có cái sự ràng buộc gì giữa Đức Phật và tỳ kheo Ma Lông Giác. Thấy rõ không vậy? Đức Phật cũng không có hứa là sẽ trả lời. Mà Ma Lông Giác xuất gia cũng không phải vì Đức Thế Tôn đã hứa sẽ trả lời sau khi ông ta xuất gia. Thế thì bây giờ đâu có chuyện là nếu Đức Thế Tôn không trả lời ta sẽ bồi tục từ bỏ giáo Pháp. Đó là cái cách mà Đức Phật Ngài lập luận đanh thép để mà Ngài chỉ rõ cho vị tỳ kheo này thấy cái vô lý của vị đó khi mà vị đó có cái tư tưởng như vậy. Nhưng mà rồi Đức Thế Tôn Ngài không phải chỉ quở như thế đó thôi, mà Ngài biết rõ vị tỳ kheo này có thể có nhân duyên để giác ngộ nếu được dẫn dắt. Rồi Đức Thế Tôn Ngài nêu lên những vấn đề mà chúng ta hãy xem đó là một cái bài học đáng ghi nhớ.
trước chức. Chúng ta phải hiểu rằng giờ đây khi mình đang bị chi phối bởi già, bệnh, chết, cái điều cấp thiết là phải giải quyết để chấm dứt cái khổ đau do sanh tử luân hồi, già bệnh chết đó. Chứ không phải là đi vào trong giáo pháp này ngồi đó suy nghĩ viễn vông, suy tư những vấn đề siêu hình, Đức Phật ngài không chấp nhận được. Ngài xuất hiện ở trong thế gian này không để ngài, không phải là để ngài làm thỏa mãn cái tri thức của con người, không phải để ngài giải đáp những cái thắc mắc của con người, hay là trình bày những cái môn triết học về tư tưởng hay về thế giới tâm linh, vân vân. Ngài có mục đích ngài xuất gia, ngài xuất hiện ở thế gian này là chỉ để trước tiên là để ngài tìm ra được cái con đường đưa đến tự giải thoát bản thân ngài khỏi khổ trầm luân sanh tử. Rồi sau đó vì lòng bi mẫn, ngài vì lợi ích của chư thiên và nhân loại, cho nên ngài tuyên bố về giáo lý, tuyên thuyết về giáo lý. Và như vậy thì chúng ta cứ thực hành theo giáo pháp đó để mà chúng ta diệt trừ những cái sự khổ đau. Nhưng chúng ta nghe trong bài kinh Đức Phật ngài có thí dụ, cái thí dụ mà chúng ta rất thường được nghe ở trong các cái thời pháp được giảng giải. Có một người họ bị trúng, bị bắn tên trúng, bị mũi tên bắn trúng. Quý thuộc của người đó mời một thầy thuốc, một vị lương y của khoa giải phẫu đi đến để mà mổ xẻ và rút cái mũi tên ngạnh đó ra cứu anh ta. Nhưng mà anh ta không chịu, nói rằng tôi chỉ chịu cho rút mũi tên ra khi nào mà cho tôi biết những điều mà tôi thắc mắc. Người bắn tên là ai, xuất thân ở giai cấp nào, tướng mạo màu da ra sao, quê quán ở đâu. Rồi thắc mắc cây cung mà dùng để bắn tên đó, cây cung đó được làm bằng cái loại cây gì, cái vật liệu gì, và cái sợi dây cung đó làm bằng cái vật liệu gì, rồi cái mũi tên đó được làm bằng cái vật liệu gì, vân vân. Người này có những cái điều thắc mắc về người bắn tên, về cây cung, về sợi dây cung, về mũi tên. Nó thắc mắc cái điều đó trong khi
nó đang bị một mũi tên độc ghim vào người, nguy hiểm đến tính mạng. Thế mà bây giờ còn ở đó mà thắc mắc những điều này và chờ đợi người ta điều tra để người ta trả lời cho, thì kết quả nó sẽ chết trước khi nó được trả lời. Chúng ta nhớ rõ cái thí dụ đó. Cũng vậy, chúng ta đang bị những mũi tên độc một tham sân si, chúng ta đang lâm vào cái tình trạng sanh già bệnh chết, nhất là thân này đang bị già bệnh gặm nhấm và chúng ta chết không biết bất cứ giờ nào. Có thể đêm nay còn sống, nhưng mà sáng mai thì chưa biết là mình còn sống hay không. Năm nay mình còn sống, không biết là năm tới mình còn sống được hay không. Thế thì chúng ta đừng có dành, đừng có phí cái thời gian đó, đừng có phí cái thời gian đó để chúng ta đi tìm hiểu hay tranh luận những cái triết lý bâng quơ, những triết lý vô bổ đó. Tại sao những cái vấn đề triết lý siêu hình mà đương đại họ thắc mắc những cái điều này Đức Phật này không trả lời, không phải là vì Ngài không biết, không phải là vì Ngài không có lời lẽ, không có biện tài để Ngài giải thích cho nghe đâu. Nhưng mà những cái điều đó dù cho Ngài có giải thích, chúng sanh này cũng không có hiểu. Và họ hiểu sai nữa thì Đức Thế Tôn Ngài phải giải thích một cách khác để mà Ngài chữa lại, thì trong trường hợp này mất thời gian quá, thưa quý vị. Và những cái câu hỏi này được du sĩ Vaishakvatap đã đi đến hỏi Đức Phật rồi, và Đức Phật lại im lặng không trả lời. Lúc đó Vaishakvatap đã đứng dậy bỏ ra về. Tôn giả Năng Đa bạch hỏi Đức Phật: Bạch Đức Thế Tôn, vì sao du sĩ Vaishakvatap hỏi Đức Phật, hỏi Đức Thế Tôn những câu hỏi như vậy, và Đức Thế Tôn im lặng không trả lời? Thì Đức Phật đã nói rằng cái vấn đề mà thường hay không thường, sau chết thế giới này hữu biên hay vô biên, nếu thí dụ như bây giờ hỏi còn hay không còn sau khi chết, nếu mà Ngài nói là Như Lai còn sau khi chết thì hắn ta sẽ chấp lòng theo cái thường kiến, còn nói không còn sau khi chết thì hắn ta sẽ chấp lầm là đoạn kiến, chấp theo đoạn kiến. Một cái là hữu, một cái là vô. Mà nếu ta để mà chúng sanh chấp sai, chẳng thà Ngài không nói gì cả. Tùy duyên của họ, nếu họ đến đi cái ngõ khác thì sẽ trình bày cái giáo lý cho họ nghe. Cho nên ở đây không phải là Đức Phật Ngài không biết, không phải Ngài không có lời lẽ để Ngài giải thích, nhưng mà những cái điều đó là những cái điều nó vô ích. Như chúng ta đã học ở trong cái bài kinh vừa rồi, ở trong cái bài kinh Akhiyat Kumara, vô quý vương tử, khi mà vô quý vương tử nghe theo sự xúi dục của Ni Gần Thác La Tôn Bồ Tát để đến làm khó Đức Phật bằng một câu hỏi, hai chiều. Nhưng mà lúc đó chưa chi cả mới chỉ nêu lên câu hỏi thì Đức Phật hỏi, có phải chăng đây không phải là câu hỏi một chiều? Tức là phải chăng đây là câu hỏi có dụng ý hai chiều? Thì ông Phải Giá lúc bây giờ mới thú thật là
Na Tông Bồ Tát đã xúi dục mình nói câu ngôn đó. Thì lúc đó Đức Phật Ngài trong cái câu hỏi mà A Phi Giá đã hỏi Đức Phật, Đức Thế Tôn có nói cái lời nói nào mà làm cho chúng sanh khác không thích nghe và khó chịu khi được nghe hay không, đau khổ khi được nghe? Hỏi Đức Thế Tôn như vậy, nếu Ngài trả lời là có thì sẽ chỉ trích Đức Phật. Nhưng nếu Ngài còn nói những cái lời nói làm cho chúng sanh khác đau khổ thì Ngài với kẻ phàm phu đâu khác nhau gì, Ngài đâu phải là Phật. Còn nếu như mà Đức Thế Tôn trả lời là Như Lai không bao giờ nói cái lời nói làm cho chúng sanh khác đau khổ, khó nghe, không thích nghe như vậy, thì sẽ phản biện rằng vậy chứ lúc mà đi qua Đa Tát trên núi Linh Thú lăn đá một mảnh đá phang vào chân của Ngài làm cho Ngài bị chảy máu, thì Ngài đã ngước nhìn đi qua Đa Tát mà nói đây là một ác nghiệp mà ngươi đã tạo, ngươi sẽ phải tái sanh xuống địa ngục vô phương cứu chữa. Ngài đã nói như vậy, Đề Bà Đạt Đa rất là đau khổ, bị ám ảnh cái lời nói đó. Nhưng mà vừa nghe cái câu hỏi xong thì Đức Thế Tôn đã hỏi gặn lại, có phải chăng đi là câu hỏi không phải một chiều? Thì A Phi Giá đã chấp nhận mình thua cuộc. Cái đó Đức Thế Tôn Ngài đã nói rằng này Vương Tử, có những lời nói nó không có đúng với cái chân lý, không có liên hệ đến sự giải thoát, đến cái lợi ích, nó không có đưa đến lợi. Dù chúng sanh không thích nghe, hoặc là dù cho chúng sanh có thích nghe đi nữa, thì Như Lai cũng không nói lời nói đó. Trường hợp thứ hai, thứ ba, trường hợp thứ ba, thứ tư là có những lời nói nó đúng với chân lý, đúng với sự thật, nhưng mà không có đưa đến lợi ích. Và dù chúng sanh có thích nghe hay không thích nghe, Như Lai cũng không nói. Chỉ có cái lời nói đúng với sự thật, đưa đến lợi ích, và chúng sanh ưa thích nghe, thì Như Lai thường nói. Còn nếu như cái lời nói đúng với sự thật, đưa đến lợi ích, nhưng vì đó là thuốc đắng, chúng sanh không có thích nghe, Như Lai biết tùy thời mà nói. Như vậy trong sáu điều đó thì Đức Thế Tôn chỉ thuyết có hai điều thôi. Thì ở đây chúng ta thấy rằng ở đây của mình, trong bài kinh này, Đức Thế Tôn đã tuyên bố vì mười vấn đề đó tại sao Như Lai không trả lời, bởi vì 10 cái câu hỏi đó nó vô ích, không phải là căn bản của đời sống phàm hạnh, không có giải quyết được cái vấn đề sanh già bệnh chết sầu bi khổ u não,
Cho nên Như Lai không thiết. Như vậy thì Đức Thế Tôn Ngài thiết gì? Những cái gì mà đúng với chân lý và liên hệ đến lợi ích kìa. Cái lợi ích ở đây là lợi ích giải thoát, chấm dứt sầu vi khổ luân hồi, thì Ngài thuyết. Đó là nếu hỏi Ngài về chân lý bốn thánh đế thì Ngài sẽ giải thích. Bạch Đức Thế Tôn thế nào là khổ? Bạch Đức Thế Tôn thế nào là tập khởi của sự khổ? Bạch Đức Thế Tôn thế nào là sự diệt khổ? Bạch Đức Thế Tôn thế nào là đạo lộ đưa đến sự diệt khổ? Với những câu hỏi đó thì Ngài sẽ thuyết, Ngài sẽ dạy cho nghe. Vì sao vậy? Vì cái mục tiêu, cái tôn chỉ của giáo pháp này là để làm cho thanh tịnh chúng sanh, đưa đến cái sự chấm dứt khổ luân hồi. Cho nên cái vấn đề mà tìm hiểu về sự khổ ở đời thì Đức Thế Tôn Ngài sẽ nói cho nghe. Sanh là khổ, già là khổ, bệnh là khổ, chết là khổ, sầu bi khổ oai là khổ, thương phải xa là khổ, ghét phải gần là khổ. Muốn cái điều nào mà không được, không đạt được cái điều đó thì là khổ. Nói tóm lại ngũ thủ quấn là khổ. Khi Ngài trình bày về cái khổ đó rồi thì không phải là nói cái khổ đó là một cái điều bế tắc, hay là một khổ đó một cách ngẫu nhiên tình cờ mà cái khổ đó phát sinh lên có nguyên nhân. Đó tức là tập khởi của sự khổ, chính là ái, dục ái, hữu ái, phi hữu ái. Trong cái cặp phạm trù thứ nhất, tức là khổ và nhân sinh khổ đó, không phải Ngài dừng lại ở đây, mà Ngài cho biết rằng cái khổ này có thể đoạn trừ, đoạn diệt được. Nhưng mà đoạn diệt bằng cách nào? Đoạn diệt do diệt được ái. Hễ mà diệt được ái, tức là chấm dứt nhân sanh khổ, thì khổ đó nó sẽ không có mặt. Cho nên là tuyên bố về cái chân lý thứ ba. Nhưng không phải là Đức Phật Ngài cho chúng ta ăn cái bánh vẽ, không phải là Ngài chỉ nói khơi khơi là giải thoát, giải thoát, niết bàn, niết bàn. Không phải Ngài nói như vậy, mà Ngài chỉ cho chúng ta thấy, Ngài dạy cho chúng ta về cái đạo lộ, về con đường thực hành để đưa đến cái sự đoạn diệt khổ đó, tức là bát chánh đạo. Trong Pháp Quân Kinh Đức Phật Ngài đã dạy hãy đi theo con đường này, tức là thánh đạo tám ngành, thời ngươi sẽ chấm dứt sự khổ đau. Và Ngài còn giải thêm rằng Akhataru Tathagata Tâm Hi Hi Ký Chân Atapan, Như Lai là vị chỉ đường, còn sự nỗ lực là do chính các ngươi. Chính các ngươi hãy nỗ lực, chúng ta hãy nỗ lực mà đi con đường đó. Thì con đường này tức là cái chân lý thứ tư là đạo lộ. Cho nên khi mà chúng ta hỏi vậy chứ, ở trong giáo pháp này Đức Phật Ngài không có giải thích những cái triết lý
chúng sinh còn hay không còn sau khi chết, thể xác này và linh hồn là một hay là khác, thế giới là hữu biên hay vô biên, Ngài không có giải thích như vậy. Ngài giải thích cái gì? Thì chúng ta nói rằng Ngài giải thích những điều cần thiết, cấp thiết để chúng ta đưa thực hành, đưa đến sự đoạn tận khổ đau. Tức là Ngài cho biết đây là khổ, đây là nhân sinh khổ, đây là sự diệt khổ, và đây là con đường đưa đến sự diệt khổ. Đó là câu mà Đức Thế Tôn nếu hỏi thì Ngài sẽ trả lời. Và cho dù mình không biết hỏi đi nữa, Đức Thế Tôn sẽ tìm cách để Ngài bắt ca xê tít, Ngài trình bày, Ngài khơi dậy về bốn thánh đế đó. Đây là cái điểm bốn chốt mà chúng ta phải học được ở trong cái bài học ngày hôm nay. Và do đó, ngoài những cái mười cái triết lý của Ấn Độ, bây giờ chúng ta ở đây, ở cái quốc độ này, trong cái thời kỳ này, có người ta cũng có nhiều cái lý thuyết, nhiều cái luận điệu, rồi tối ngày cứ đem ra bàn cãi với nhau, cãi vã với nhau bằng binh khí miệng lưỡi. Thì chúng ta không cần thiết phải giải thích cái chỗ đó, không cần thiết phải giải thích chỗ đó, không cần thiết phải bàn luận những cái vấn đề gì nếu không phải là những cái đề tài đến sự thiếu dục, đưa đến sự tri túc, đưa đến sự viễn ly, đưa đến sự tinh tấn, thì chúng ta không bàn đến những cái vấn đề khác. Cho nên ở đây chúng tôi cũng thường nhắc ở trong khoảng thời gian này, cái thời gian này là cái thời gian mà chúng sanh đang phải đối đầu với cái dịch bệnh thế kỷ khó khăn thứ gì. Chúng ta chưa biết là tử thần sẽ gọi tên chúng ta lúc nào. Bây giờ chúng ta cứ ngồi im lặng mà lo tu tập, không có nên tìm hiểu những chuyện vân vơ hay là đi nhìn cái khuyết điểm của người khác để làm cái gì. Cái ưu điểm, cái khuyết điểm của người khác hay người khác giàu hay là nghèo, hoặc người khác tốt hay xấu, vân vân, những cái vấn đề không còn, không phải là vấn đề mà chúng ta cần phải tìm hiểu nữa. Là tại sao? Vì chúng ta đang đối đầu với cái khó, và chúng ta chưa biết mình sẽ phải sống hay là chết, có thể qua được cái này hay không. Thì thôi, bây giờ chúng ta cứ dịp hễ cái gì thì chúng ta lo tu tập, chúng ta học được câu nào. Và nhất lại trong bài học ngày hôm nay, thưa quý vị, chúng ta cần phải nhớ một điều là giờ đây thân này bị suy già, ổ bệnh tật hổng manh, đống hôi thối sẽ đổ vỡ, chết chấm dứt mạng sống. Thì thôi bây giờ mình hãy tranh thủ cái thời gian, chứ đừng có phí cái thời gian làm những cái việc vô ích, suy nghĩ những việc vô ích, tranh cãi những việc vô ích. Thì chúng ta phải nhớ ngay ở chỗ là nó có nhiều khía cạnh để học lắm, thưa quý vị. Nhưng mà cái khía cạnh trong bài học ngày hôm nay là Đức Phật Ngài đề cập đến tứ diệu đế. Nếu cái gì Như Lai sẽ trả lời, đó là tứ đế. Cái gì Như Lai thuyết giảng, đó là tứ đế. Như vậy thôi. Đây là những điều mà chúng tôi xin chia sẻ với quý vị trong ý nghĩa của bài học ngày hôm nay. Bây giờ thì xin được kết thúc ở đây. Kính thỉnh Thượng Tọa Nhất Đẳng
đều họp cho phần thảo luận với chư tăng. Nam mô Phật Thầy. Sa thú, kính thưa thầy tổ sư, xin lỗi quý Phật tử là quý vị có nghe được không? Dạ vâng. Để thưa thầy tổ sư nghĩ trong giây lát sẽ có câu hỏi trở lại với thưa thầy tổ sư. Thưa thầy Pháp Tân, thưa thầy có ở trước máy và thưa thầy nghe được không? Nếu thưa thầy Pháp Tân nghe được, kính thỉnh thưa thầy Pháp Tân hoan hỷ trả lời cho câu thảo luận đầu tiên. Một lần nữa xin được hỏi Thượng tọa Pháp Tân, Thượng tọa có nghe được không? Đại Đức Pháp Tính, Đại Thiếu Tính có mặt ở trước máy không? Một lần nữa xin được hỏi Đại Đức Pháp Tính, Đại Đức Pháp Tính có mặt ở trước máy không? Tôi thì xin nhờ Sư Nguyên Thông, hy vọng Sư Nguyên Thông nghe được. Sư Nguyên Thông, phải chăng là ở trong lĩnh vực mà tôn giáo thì về triết lý thần học nó hay pha lẫn với nhau, và đôi khi cái vai trò của triết lý tự nhiên nó chiếm phần lớn thì giờ của các vị tu sĩ, không biết Sư Nguyên Thông có thấy điểm này không? Xin thỉnh ý kiến của Sư Nguyên Thông. Dạ, Sư Nguyên Thông, thỉnh Sư Nguyên Thông cầm mic. Dạ, dạ. Kính thưa Sư Phụ, là hai cái môn mà triết lý và thần học đó là hai môn mà thế gian và sinh viên nó mê say. Là bởi vì nó thỏa mãn cái kiến thức của con người học tập đó. Mà hai kiến thức đó là hai kiến thức đó, sự thật mà nói là không đi đến đâu, chỉ nhu cầu hiểu biết mà thôi, nhưng mà không đưa đến giác ngộ. Vì vậy cho nên những cái điều mà cái chân lý mà có thể là nó quý báu mà đáng cho con người ta kính trọng, mà tiếng Hán thì gọi là cái đế là một cái chân lý cao thượng và vô cùng quý báu, giúp cho con người ta được hạnh phúc. Cho nên là tứ diệu đế, mà tiếng Anh nó gọi là The Four Noble Truths. Bởi vì vậy cho nên là cái triết học là cái philosophy và thần học là theology, là hai cái môn học đó là môn học trong giới học thuật đó, giới academic là khoa bản, thì họ thấy họ phục lắm. Nhưng mà khi mà con hậu đó cũng mê say đắm đuối trên hai cái môn học đó, mà sau này thì mới thấy rằng những cái môn học đó là coi như để lòe thế gian, nhưng mà không có đưa đến đâu. Và bên Mỹ là cái philosophy và theology đó, thì nó dường như là nó không có cái chỗ đứng. Khi mà con có cái bằng triết học ở bên Việt Nam qua bên Mỹ thì không có làm gì được, bởi bên Mỹ là cái sinh viên mà học về triết lý và thần học thì nó rất ít. Còn ngược lại họ đi về phương diện mà khoa học kỹ thuật thì nó nhiều.
Vì vậy cho nên cứ thưa sư phụ, cái câu hỏi số 1 này, phải chăng trong đa số tôn giáo lớn thì triết lý thường có ảnh hưởng lớn? Thưa sư phụ, quá đúng là như vậy. Đó, cho nên là mà những người bên bên công giáo thì họ rất là kiêu mạn. Có một lần thì con đi trên máy bay gặp một người sư huynh ở bên công giáo, thì có mấy cái quyển sách, mà cái quyển sách là con không có đọc được, cái chưa đọc được cái tựa, nhưng mà cái bìa sách và cái sách thì có vẻ quý giá. Con mới là nói với ông ngài, ông nói con sao, xin phép cho tôi mượn coi cái này. Con cái ông nói là anh không có đủ trình độ coi. Anh đã họ nói được như vậy, cho nên những người đó đó, những người đó là họ coi rằng khi mà họ biết về cái theology, là thần học và philosophy, thì cho rằng cái đó là số một, là không còn gì hơn nữa. Thì bây giờ thì mình mới thấy là tội nghiệp chúng sanh rất vô minh, tưởng nó mình là ở đỉnh cao, nhưng mà sự thật mình ở đáy giếng mà mình không biết. Vì vậy cho nên con nghĩ rằng tất cả là chư tỳ kheo, chư tu sĩ và chư Phật tử có mặt trong trùm rung này, trong cái rung này đó, con nghĩ là cũng như là sư bá nãy có nói, là rất là quý báu và rất là có phước hạnh, là tại vì chúng ta được tiếp xúc với lời dạy của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, được trùng truyền lại cho chư do những vị tu sĩ ở trong rung này, để mà chúng ta thấy con đường nào dẫn đến Niết Bàn và các con đường nào mà có ích lợi cho chúng ta. Cho nên bài học mà hồi nãy sư bá tự siêu giảng giải, thì con thấy rằng cái bài học rất là sâu sắc, là Đức Phật giải cho chúng ta thấy cái chỗ nào quan trọng, chỗ nào cần thiết cho chúng ta. Cho nên không phải là Đức Phật không biết là cái thế là Như Lai là thế nào, sau khi thông qua bản chung là tồn tại hay không tồn tại, với thế giới là vô thường hay không vô thường, mà thế nào, không phải Như Lai không biết, nhưng mà ngài nói rõ ràng là vì ta không giảng dạy, là vì cái đó không có ích lợi, không đưa đến giải thoát. Mà những điều mà ích lợi cho các con, quan trọng cho các con là tướng diệu đế, cho nên ngài đã nói nhiều lần trong kinh, Như Lai xuất hiện trên trần gian này để nói về khổ. Là life is suffering, là cuộc sống mà chúng ta đang sống là khổ. Dầu cho đang sống trong hạnh phúc đó, thì cái hạnh phúc đó cũng đưa đến được khổ sở. Vì sao? Vì cái vô thường của cái hạnh phúc nó sẽ không còn nữa. Thế mà thế gian nó không hiểu. Cho nên cái bài học này của con nãy, con rất là tán thán sư bá tự siêu để giảng dạy những điều mà cho nên chúng ta phải cần hiểu biết, là cái điều nào quan trọng thì chúng ta biết, mà biết mà để học, chứ không phải là biết mà để khoe khoang. Cho nên cái giáo pháp Đức Phật Thích Ca Mâu Ni mà chúng ta đã học đây đó, là không phải học rồi để khoe khoang, mà học mà để hành. Bởi vậy cho nên người nào học mà không hành thì không thấy cái vị ngọt của giáo pháp, mà người nào học rồi hành rồi thì mới thấy cái vị ngộ của giáo pháp, và do đó không thể buông bỏ giáo pháp. Tại sao? Vì cái giáo pháp là đời sống hạnh phúc của chúng ta. Vì vậy cho nên chúng ta sẽ thấy rằng trong rúm này, mà những người mà thường có mặt trong rúm này là những người đã có một ít nhiều trí tuệ, mà ít nhiều trí tuệ đó thì có thể giúp đỡ sống hạnh phúc trong rúm này. Dâu họ đi họ gặp người ta mắng chửi, nó đánh tôi, nó chửi tôi đó. Rồi người nào ôm cái niềm hận đó thì cái ôm cái quan niệm đó, ôm cái đó thì cái sự ân hận này sẽ không bao giờ nguôi. Mà người nào mà không có ôm cái niềm ân hận đó, niềm mà bị mà chửi rủa, bị mắng chửi đó, mà người đã buông xả đi thì cái hận nó sẽ tự nguôi. Vì vậy cho nên cái giáo pháp của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni là những cái chân lý dạy mà loài người trên thế gian này ít nghe, ít thấy, ít hiểu, ít học, mà khó chứng khó đắc. Là vì vậy cho nên khi mà chúng ta biết rằng Đức Thế Tôn đó, là khi mà chứng cái quả vị Samma Sambuddho đó, là phải cần 20 a tăng thời kiếp và 100.000 đại kiếp trái đất, thì chúng ta phải không biết là một kiếp trái đất là cái trái đất này ra hồi nào, và có người ta sống rồi nó sẽ tan đổ hồi nào, mà chúng ta là không biết là bao nhiêu năm, mà 100.000 kiếp trái đất thì không biết bao lâu, và một a tăng tỷ kiếp là thí dụ như chúng ta biết là một số 1 và 140 con số 0 phía sau đó, mà chúng ta không biết đọc như thế nào, đành phải đọc là một a tăng tỷ kiếp thôi. Cho nên là cái thời gian mà Đức Thế Tôn đã tu hành để thành tựu được một cái quả vị Samma Sambuddho đó, là quả vị Đức Phật toàn giác đó, để mà có sự hiểu biết, không có cái gì mà ngài không hiểu biết, và ngài giảng giải chúng ta để bây giờ chúng ta khi mà đọc đến đâu giờ hiểu giáo pháp, phải thấy là
con có lần mà nhiều lần con đi chung với sư phụ dắt đẳng đi trên xe hơi đó, thì hai thầy trò nói chuyện thì con thấy là càng học hiểu thêm giáo pháp của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, thì chỉ nói là chỉ có Đức Phật toàn giác mới có thể khả năng mà giảng dạy cho chúng ta như thế này. Không phải là Đức Phật toàn giác thì không thể giảng dạy cho chúng ta những cái bài pháp thâm sâu như thế này, mà ngược lại tất cả chúng ta ở đây là khi mà chúng ta học mà chúng ta nói pháp thì chúng ta học có bài bản. Mà nhưng Đức Phật Thích Ca Mâu Ni khi mà người ta hỏi họ giảng hỏi ra ngài, tấn công ngài, chuẩn bị những câu hỏi để dây ngài, mà ngài A Nan cứ hỏi sao họ chuẩn bị rầm rộ đi hỏi tấn công sư phụ mà sư phụ không có chuẩn bị gì để trả lời vậy, thì Đức Phật hỏi rằng: này A Nan, thí dụ như là con là một người thợ mộc, mà người ta là hỏi con cái đục cái cưa cái dũa, con có biết trả lời hay không? Thì ngài nói thì dạ biết, thì cũng vậy, cái giáo pháp là ta biết rồi, thì cho nên là không cần phải chuẩn bị. Để người ta hỏi cái căm thế nào, cái sườn xe thế nào, cái bánh xe thế nào, thì Đức Phật chỉ rải rồi thôi. Thì cái đó một cái lối nói giản dị để chúng ta thấy rằng Đức Phật là một bậc toàn giác. Dầu bất kỳ người nào chuẩn bị những cái xe nào mà khi mà nói chuyện đến Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, ngài cũng giảng giải đầy đủ hết. Đó là Đức một vị toàn tri, không có cái gì không biết mà biết một cách sâu sắc. Vì vậy cho nên kính thưa sư phụ, quả thật là cái câu hỏi của sư phụ là phải chăng trong đa số tôn giáo lớn thì triết lý thường có ảnh hưởng lớn? Dạ rất có ảnh hưởng lớn, nhưng mà không đi đến đâu, không đưa đến giải thoát. Ngoài giáo pháp của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni thì không có giáo pháp nào đưa đến giải thoát. Vì vậy cho nên Đức Phật nói là nơi nào có bát chánh đạo là nơi đó có tứ quả sa môn. Thì ngoài giáo pháp của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni không nơi nào có bát chánh đạo cả. Kính thưa sư phụ, đó là câu giả trả lời của con. Con xin chân thành cảm ơn chư vị đã lắng tới nghe, và con thỉnh mời sư phụ Trợ Lâm Ai để giảng dạy thêm những câu mỗi mới, hay là dạy, chỉ dạy thêm con cho con những điều mà con nói không đúng. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con thỉnh mời sư phụ Trợ Lâm Ai và chân thành tri ân chư vị đã lắng tới nghe. Sa thủ kính trần sư Nguyên Thông. Bậc Thượng Tọa Tổ Sư không biết Thượng Tọa có còn ở trước máy không? Nếu Thượng Tọa Tổ Sư còn ở trước máy thì xin thỉnh Thượng Tọa hoan hỷ trả lời cho cô thảo luận số 2. Dạ. Bậc Thượng Tọa Tổ Sư, chúng ta thấy là trong cái dân gian Việt Nam thì đôi khi đạo Phật được biết nhiều là nói về sự khổ. Ví dụ như trong cải lương hay là ở trong nhiều cái lĩnh vực văn học, người ta thường nói đến đau khổ, nhưng mà họ rất khích đá động đến tập đế hay là diệt đế, đạo đế. Thì nếu mà chúng ta nói về tứ đế mà chúng ta chỉ nói về đau khổ không, thì nó có phù phiếm không? Hay là chúng ta phải biết trọn cả cả bốn đế? Xin kính thỉnh Thượng Tọa Thượng Sư hoan hỷ trở lại. Nam mô Bụt Thầy. Kính đại lễ Đức Phật, kính đại lễ giáo pháp, kính đại lễ chư tăng. Kính thưa quý vị, ở trong thanh tịnh đạo khi nói đến tùy tri tứ đế, cái phần diễn bình tứ đế, thì ngài Bố Thất Cụ Xá cũng đã có cái ý kiến tứ đế không có nói thiếu được, mà cũng không có nói dư được. Nói bốn không thể là ba, không thể là năm. Tại sao? Vì tứ đế bốn khía cạnh đó là đủ rồi, cái chân lý là đủ. Vì cái điều nhức nhối, cái điều nhức nhối ở trong cuộc sống này tức là sự khổ,
Mà nếu chỉ ngoại giáo đó, họ chỉ nói về cái khổ thôi, chứ họ không biết về cái nhân sinh, càng không biết về cái sự diệt khổ và con đường đến sự diệt khổ. Họ chỉ nêu, họ làm thơ, họ than thở về cái sự khổ, như là Sấm Giảng chẳng hạn, Sấm Giảng hoặc là những cái vị sách nói lên cái sự khổ ở đời. Nhìn như vậy là họ còn thiếu. Bởi tại sao vậy? Giống như một bác sĩ, một thầy thuốc, bệnh nhân đi đến, ông ta chỉ ngồi đó triết lý cho nghe về cái cảm thọ khổ do cái bệnh này nó phát sinh, rồi cho đi về. Ông ta không chẩn đoán cái bệnh này đã phát sinh do nhân gì, và là như thế nào mới gọi là dứt bệnh, và làm sao để đạt đến cái sự dứt bệnh đó. Thì như vậy bác sĩ này chưa phải là một bác sĩ giỏi. Và ở trong giáo pháp này đó, thưa quý vị, Đức Phật Ngài không có dừng lại ở chỗ là Ngài chỉ biết về cái khổ đế, mà Ngài đi xa hơn một chút, tức là Ngài nói khổ này có nguyên nhân, và Ngài nêu rõ cái nguyên nhân đó để thấy khổ này không phải là do cái sự thưởng phạt của một thượng đế, một thần linh gì cả, mà cái nguyên nhân đó chính là do phiền não. Mà nổi bật chất là vô minh và ái. Nhưng mà rồi Ngài không dừng lại ở đây, bởi vì nếu mà Ngài dừng lại ở đây, tức là Ngài xuất hiện ở đời cũng là vô ích. Trong khi Đức Thế Tôn Ngài tuyên bố về cái khổ này chấm dứt được, cái sự chấm dứt đó tức là cái sự đoạn diệt hoàn toàn, ái thạc không dư tạp. Như Đức Phật đã nói rằng ở trong pháp bốn, như một cây bị đốn mà gốc rễ chưa đào bứng thì vẫn mọc lại, cũng vậy khi ái chưa đoạn trừ thì khổ này vẫn sanh hoài. Do đó là chúng ta phải biết đoạn trừ ái, tức là diệt khổ. Hãy đoạn trừ được ái, tức là diệt khổ. Mà cái trạng thái đoạn trừ ái và diệt khổ thì đó chính là diệt đế, là niết bàn. Mà không phải Đức Phật Ngài cho chúng ta ăn cái bánh bẻ không, nói niết bàn, nhưng mà làm sao để đạt đến trạng thái niết bàn nếu như mà chưa có điều chỉnh lại cái tư duy này, tức là không có tu tập theo giới định tuệ đó, không có được thánh đạo thánh quả thì làm sao mà chứng ngộ niết bàn được. Do đó Ngài trình bày luôn về con đường đưa đến niết bàn, tức là rốt ráo của đạo Phật. Khi mà nghe nói bốn cái điều này xong đó, chúng ta thấy là nếu mà học tứ diệu đế mà chỉ học về khổ đế thì thôi, đừng có học gì cả. Bởi vì nếu học về khổ đế thì có khi chúng ta bị sanh ra cái sự trầm cảm, rồi bi quan yếm thế, nó không có lợi ích gì hết. Cho nên chúng ta phải học là học cho hết cả bốn đế, khổ tập diệt đạo, chứ không phải học về khổ không.
không phải học việc khổ đế không? Đây là câu trả lời của chúng tôi cho cái câu hỏi thảo luận số 2 mà Thượng Tọa đã vừa nêu nó một thầy. Sa thú kính trình Thượng Tọa Thừa Siêu. Thượng Tọa Pháp Tân, Thượng Tọa có ở trước bái không? Hy vọng Thượng Tọa Pháp Tân nghe được. Thượng Tọa Thượng Quyền, Thượng Tọa Thượng Quyền có nghe được không? Nếu Thượng Tọa Thượng Quyền nghe được, xin thỉnh Thượng Tọa Thượng Quyền hoan hỷ trả lời cho câu thảo luận số 3. Một lần nữa xin hỏi Thượng Tọa Thượng Quyền, Thượng Tọa có nghe được không? Dạ vâng. Chắc Thượng Tọa Thượng Quyền không nghe được. Bạch Thượng Tọa Thượng Siêu, Thượng Tọa còn ở trước bái, dạ, thấy Đại Đức Pháp Tính rồi. Đại Đức Pháp Tính, Đại Đức Pháp Tính có nghe được không? Đại Đức Pháp Tính, nếu được cái thỉnh Đại Đức Pháp Tính hoàn hỷ trả lời cho câu thảo luận tiếp theo. Ô dạ, dạ có Thượng Tọa Tây Nguyên, dạ, dạ vâng, dạ xin lỗi Đại Đức Pháp Tính. Thượng Tọa Tây Nguyên nghe, ở trong kinh điển Pali mà Thượng Tọa đọc á, có đoạn nào mà Thượng Tọa cảm nhận rằng một ngày nào đó tất cả chúng sanh sẽ được độ tận và tất cả chúng sanh sẽ đoạn tận sanh tử và thế giới trầm luân sanh tử này không còn hiện hữu nữa? Tức là chúng ta nói là thế giới còn thường tồn hay không thường tồn nữa. Chúng ta có nghe đoạn nào mà nói đến điều này không? Hay là ở trong kinh điển Bali thì hoàn toàn không đã động đến chuyện là ngày nào đó tất cả chúng sanh sẽ thành Phật, cái thỉnh Thượng Tọa Tây Nguyên. Nam mô Bụt, Nam mô Tham Ma, Nam mô Sang Kha, với giờ thưa đại chúng nghe rõ không ạ? Dạ cảm ơn quý vị. Chúng con kính lễ đến Đức Phật, đến giáo pháp và chúng tăng kính lễ đến sư phụ Tỳ Siêu. Thượng Tọa Giác Đẳng, Thượng Tọa Minh Hạnh, Thượng Tọa Pháp Tân, Đại Đức Pháp Tính, Sư Nguyên Thông cùng chư tăng đang hiện diện. Thân chào đối với tôi nữ Phật tử. Dạ kính bạch Thượng Tọa, quả thật thì không có một lời giải nào ở trong kinh điển Nguyên Thủy mà Đức Phật ngài chỉ bảo cho chúng ta nói rằng các ngươi phải độ tận chúng sinh. Rồi sau đó, rồi các ngươi sẽ thành Phật. Sao cũng không sao. Trên kinh điển của Nguyên Thủy không giờ có. Và cũng không nói rằng thế giới này, Đức Phật ngài diễn tả cho chúng ta biết là thế giới này được bao nhiêu chúng sinh. Và nó rộng bao nhiêu, và nó dài bao nhiêu, và nó cao bao nhiêu, và nó thấp bao nhiêu. Thì hoàn toàn Đức Phật ngài không có đề đạt đến một cái vũ trụ quan hay một cái kiếp nhân sinh, cái sự tuần hoàn của nhân sinh quan và vũ trụ quan cho chúng ta biết một cách rõ ràng. Mặc dù tệ giác của bậc toàn giác thì sắp bên nhu mà toàn tri. Ở đây chúng ta chỉ nghe cái câu đó ở bên kinh Đại Thừa và đặc biệt tức là kinh coi như là kinh Di Đà. Ngày nào mà ta độ hết coi như là nhất là địa tạng, ta độ hết chúng sinh ở địa ngục thì ta mới thành Phật. Thì đó tinh thần của kinh Đại Thừa. Và kính thưa quý vị, giờ là chúng sinh vô biên, giờ là có bài kinh chúng sinh vô biên thệ nguyện độ, phiền não vô tận thệ nguyện đoạn, pháp môn vô lượng thệ nguyện học, Phật đạo vô lượng thệ nguyện thành. Thì thật sự ra đầu tiên thì nghe mà đọc như vậy thì chính là nó hải hà quá và nó rộng khắp quá. Mà chúng nhiều có đôi khi chúng ta suy nghĩ kỹ lại, để độ tận chúng sinh, làm sao mà độ tận chúng sinh? Để chúng sinh coi như vô biên, chúng sinh coi như là khắp cùng. Và có những chúng sinh họ không đi, họ không tu, họ không chịu tu. Thì ở đây kính thưa quý vị, thì tất cả là mọi người nó một cái tinh thần chung chung như vậy. Chứ còn bây giờ nếu như trường hợp mà ở đó nó lên cái tính đại từ đại bi, nó hải hà, cái lý Đại Thừa muốn phổ khắp như vậy. Nhưng cái điều có thể làm được và điều không thể làm được, và cái điều không thể làm được, nhưng trên tinh thần nói cái lý thì người ta nói cho coi như có thể làm,
bằng một cái tâm vô lượng vô biên như vậy. Nhưng điều này là không thể xảy ra. Như vậy thì trên cái tinh thần, nếu mà khi nào mà ta thành Phật, ta độ hết chúng sinh ta thành Phật, vậy thì những Phật khác không có cái tâm đại từ đại bi như thế à. Cho nên ở đây cái tinh thần đại thừa nói như vậy thôi, nó cái lý cái sự cho mà nghe, cho mà đã cái đầu cho nó đại hải vậy. Như sự thật ra tất cả mọi con người, tất cả mọi con người đều phải quay về với chính mình thôi. Cho nên vì vậy chúng ta khi tu tập á, chúng ta phải nhận rõ, nhận chân cái giá trị của chính nó. Quý vị nghe chúng tôi nói không? Cho nên ở đây phải nói rằng là cái sự tu tập nó đòi hỏi tất cả chúng ta cần phải có một cái sự tỉnh thức một cách rõ ràng. Chứ không phải nói, ta nói sao mình nghe vậy. Vì nói lên một cái tâm, chúng ta gọi là cũng như là tu, chúng ta cho chúng ta tu đại thừa, chúng ta tu như thế này thế nọ, nhưng sự thật ra những nấc thang vô cùng đơn giản đó chính là có giới, có định, có tuệ. Nói một cách khác hơn, chúng ta chỉ thủ trì ở những cái nấc thang căn bản đó, quá chính là một con đường lớn, một cỗ xe lớn, chứ không phải là chở một cỗ xe lớn bằng cái miệng, bằng một cái hình thái nói mà chúng ta lại không thực chứng, không thực tâm. Thì quả thật thì điều này thì giảng lý đại thừa, nói lý đại thừa, nhưng sự thật ra liệu cái tánh cái tâm có đại thừa hay không. Và trong trên thần Phật không có dạy về chúng sinh nó vô biên và mỗi người phải độ như thế nào, và chúng sinh đó mà hạn lượng bao nhiêu, thì trong kinh văn không giờ có. Và thế giới này nó vô biên và chúng sinh cũng là hàng hà sa số chúng sinh, noãn thai thấp và quá sinh ở các cõi. Và như kinh Bạch Thượng Tọa xác định rõ ràng trên tinh thần những lời, chính lời Phật thuyết ngài không nói. Còn dị thuyết dị giáo về sau thì bao la và khắp cùng. Dạ, thì cái đó thì tùy cái duyên của chúng sinh, chúng ta biết phân biệt đâu là bến bờ, đâu là con đường giải thoát, đâu là con đường coi như là chánh đạo để chúng ta đi. Chứ không phải đến để mà thấy, đến để mà hiểu, đến để mà giác ngộ, chứ không phải đến để mà chúng ta đánh trống khua chiêng lớn lao như vậy và cuối cùng không có được. Thưa quý vị, có lẽ thượng tọa Thượng Quyền đã gặp trục trặc kỹ thuật, chúng ta không nghe được thượng tọa nói chuyện nữa. Bây giờ thì xin thỉnh đại diện Pháp Thích, không biết đại diện Pháp Thích nghe được không? Nếu được xin đại diện Pháp Thích hoàn thiện cầm mic. Dạ, đại diện Pháp Thích, hôm nay trong bài học này thì chúng ta thấy rằng Đức Phật ngài dạy rằng ngài chỉ dạy những gì có liên hệ đến giải thoát. Nhưng mà tiêu chuẩn bản thước ngọc như nữa thì chúng ta vẫn còn có một câu hỏi rằng ngày hôm nay có quá nhiều người
đưa ra những cái đoạn kinh, những lời dạy nói rằng đây là của Phật thuyết, đây là Phật nói, thì làm sao chúng ta biết rằng điều đó có liên hệ hay là không liên hệ đến giải thoát giác ngộ, có công năng, có hiệu năng giải thoát hay không? Xin kính thỉnh đại đức Pháp Thích. Nam mô Bụt Thầy, không biết quý vị có nghe. Dạ, cảm ơn quý vị. Con xin thành kính đảnh lễ đến sư phụ Tề Siêu, thượng tọa Giác Đẳng, thượng tọa Tề Quyền, thượng tọa Minh Hạnh cùng chư tôn đức tăng. Kính chào quý cô tu nữ cùng các vị thiện nam tín nữ. Qua câu thảo luận số 4 mà thượng tọa vừa nêu lên, thì thật sự ra đó, thì Đức Phật đã dạy cho chúng ta biết được những cái lời mà đem đến cái sự giải thoát. Nhưng mà ngày hôm nay đó thì nó có nhiều cái điều nó sẽ trà trộn vào. Thành ra đó khó mà chúng ta nhận biết cái điều nào là khuôn vàng thước ngọc, hay là khó để mà nhận biết được cái điều nào mà chính là cái lời của Đức Phật dạy. Vì vậy đó mà chúng ta có cái sự căn chúng ta có cái sự căn cứ, cái đặc tính hay là cái lời dạy, cái đặc tính hay là cái điều nào mà là cái lời dạy của Đức Phật. Vậy thì mình căn cứ bằng cách nào? Thì kính thưa quý vị, nếu mà chúng ta nghe được cái lời đó của Đức Phật dạy mà chúng ta đem ra, chúng ta áp dụng, chúng ta tu tập, mà thứ nhất đó, mà nó làm cho chúng ta ly tham, có nghĩa là nó, thí dụ như ở trong cái đời sống của chúng ta, khi mà chúng ta chưa tu tập, chúng ta có cái sự tham đắm đối với các cảnh, cái gì chúng ta cũng tham. Nhưng mà khi mà chúng ta nghe cái lời Đức Phật dạy, chúng ta hành theo, mà chúng ta cảm thấy trong cái thời gian mình hành và sau cái thời gian đó mà mình có cái đặc tính nó không còn tham, hoặc là nó không còn dính mắc đối với các cảnh nữa, thì cái đó nó sẽ là cái lời của Đức Phật dạy. Rồi mình có những cái sự ràng buộc, chúng ta thí dụ như là chúng ta bị ràng buộc bởi những cái tánh tình hoặc là những cái sự mà chấp thủ vân vân, thì chúng ta thấy rằng mình tu tập một thời gian mình không có bị ràng buộc nữa, thì như vậy đó là gọi là cái lời của Đức Phật dạy. Rồi ngày xưa mình chưa có nghe cái lời Đức Phật dạy, mình chưa có tu tập, cái gì mình cũng tích trữ, cái gì mình chưa chấp, vân vân. Nhưng mà từ lúc mình tu rồi đó, càng ngày mình càng bỏ đi cái tánh mà tích trữ, hoặc là mình càng ngày cái tánh chứa chấp của mình đó, nó càng ngày nó càng giảm đi, càng ngày nó càng ít đi, giống như là nó muốn trở thành một cái người mà không có tích trữ. Thì khi mà chúng ta tu tập đó, mà chúng ta xét mình có cái đặc tính này, thì gọi là mình là thành cái lời của Đức Phật dạy, hoặc là cái lời dạy đó mới thật sự là của Đức Phật. Đó, thì mình tu tập mà càng ngày cái sự ham muốn của mình nó ít đi, có nghĩa là mình thiểu dục đó,
cái sự từ bỏ của mình nó có, càng ngày mình thấy rằng là mình từ bỏ, mình thực hành với một cái thiện sự, với một cái thiện pháp, chứ không phải là cầu danh, cầu lợi gì hết. Thì cái điều mà mình đang thực hành mà nó dẫn đến cái trạng thái đó, thì cái đó là cái lời dạy của Đức Phật, cái khuôn vàng thước ngọc đó, mình lấy cái mức đó để mà là mình làm chứng. Rồi mình sống, mình tu tập, rồi càng ngày mình càng thấy ở trong tâm của mình nó có cái sự tri túc, mình thấy có cái sự tri túc, mình biết đủ, thì đó là cái lời dạy của Đức Phật. Quý vị thấy rằng cũng như khi mà mình chưa có tu tập, mình thích cái cách ăn như vậy, cách ngồi như vậy. Ví dụ như có những người, người ta thích ăn ngồi ở trên những chiếc bàn nó đẹp, hoặc là ngủ nằm ở trên những cái chiếc giường nó tốt, hoặc là đi những cái phương tiện di chuyển mình thích những cái đồ nó tốt. Nhưng mà bây giờ thì có cái gì đó thì mình sử dụng cái đó, có gì đó mình sử dụng cái đó. Thật sự ra quý vị biết rằng cái điều này nó mình áp dụng đối với người tu hoặc là đối với người ở tại gia cũng vậy đó quý vị. Thí dụ như ở trong gia đình, khi mà mình ai đó người ta dọn lên cho mình hoặc là người ta sắp đặt mình cái chỗ nào đó, thì mình nghĩ rằng hồi trước thì mình còn có cái phước hoặc là còn cái duyên, cái phận, cái phước, thì mình được ở một cái chỗ nó tốt, hoặc là mình được cái sự đầy đủ của ngũ dục. Nhưng mà bây giờ mình đã biết cái sự tu tập rồi, ra mình có cái sự tri túc, thì mình tu tập theo cái lời dạy nào mà mình thấy càng ngày mình càng có cái sự tri túc, thì đó mới được gọi là cái lời của Đức Phật dạy. Rồi có những cái lúc đó, ví dụ như quý vị thấy rằng có những người ta nói với chúng tôi là ăn cơm có canh, tu hành có bạn. Bây giờ hành thiền thì phải có nhiều người hành chung với mình, còn hành một mình thì mình cảm thấy mình buồn. Đó, thì nếu mà mình có còn cái tâm lý đó thì những cái chi phần, những cái điều nào mà mình đang hành thì nó không phải là lời của Đức Phật dạy. Đức Phật dạy cho chúng ta càng ngày chúng ta càng có cái hạnh viễn ly. Những ai mà có cái sự thực hành về viễn ly thì mới thấy được cái sự lỗi lầm ở trong cái sự quần tụ đó. Thì nếu mà đúng cái lời của Đức Phật dạy là chúng ta phải có cái hạnh viễn ly nữa. Rồi chúng ta phải có cái sự tinh cần, tinh tấn. Có nghĩa là khi mà mình thực hiện cái lời dạy đó, mình thấy càng ngày mình càng siêng năng hơn, mình càng ngày mình càng tinh tấn, càng ngày mình càng nhiệt huyết hơn, thì cái lời dạy đó là cái lời dạy của Đức Phật. Rồi mình có cái tấm dễ nuôi, có cái tấm dễ nuôi, người ta cấp dưỡng cho mình. Đừng có nói cái điều này là chỉ áp dụng cho người tu. Đối với mình đời sống ở tại gia cũng vậy. Thí dụ như đối với con, cha mẹ cho cái gì mình nhận cái đó, hoặc là chồng và vợ cũng vậy, hoặc là cha mẹ đối với con cái cũng vậy. Cái chi thì mình dùng cái đó, chứ mình không có một cái cũng như là cố chấp. Thí dụ như là có những người, người ta ăn canh chua thì phải bỏ rau ôm ở trong đó, hoặc là rau thơm ở trong đó, hoặc là phải ăn đúng cách đúng kiểu vân vân. Mình là cái người mà dễ nuôi thì mình ăn, mình có cái cách quán tưởng của mình, mình quán tưởng cái sự thọ dụng thức ăn này đây để duy trì cái mạng sống này, để hành cái đời sống phẩm hạnh, thì người đời cũng phải hành mà người tu cũng phải hành. Thì mình có cái sự quán tưởng như vậy đó thì mình sẽ trở thành cái người mà dễ nuôi. Vậy thì nếu mà chúng ta muốn căn cứ, chúng ta muốn căn cứ cái điều nào là cái lời của Đức Phật dạy, thì cái điều nào mà chúng ta thực hành, càng ngày chúng ta càng thực hành thì chúng ta cảm thấy mình có cái sự ly tham, rồi lìa khỏi cái sự ràng buộc, rồi mình không có cái sự mà
chấp chứa những cái mầm sanh tử, rồi mình có cái sự thiểu dục duy túc viễn ly, mình có cái sự tinh cần, có cái sự dị dưỡng là cái sự dễ nuôi, thì mình tu tập cái điều nào đó mà mình thấy nó có sanh khởi những cái điều mà chúng tôi vừa trình bày, thì coi như là cái lời đó là cái lời của Đức Phật dạy, hoặc là cái điều học đó là cái điều học của Đức Phật dạy. Còn mà mình tu tập mà mình thấy mình càng tu mà mình càng khó tánh, mình càng tu thì mình càng muốn có đám đông, có hội chúng, vân vân, thì cái đó không phải là cái lời của Đức Phật dạy. Thì đây là những cái ý con xin được trình bày qua cái câu hỏi của Thượng Tọa mới vừa nêu. Bây giờ thì con xin thỉnh Thượng Tọa trở lại. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca. Dạ con cung thỉnh Thượng Tọa giác đẳng trở lại đạo tràng ạ. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca. Dạ Nam Mô Bổn Sư Thích Ca. Dạ tiếp tục chi tôn đức và thưa quý đạo hữu, một đặc điểm ở trong tất cả những gì chúng ta theo đuổi trong đời sống, nhất là về học thuật, nếu chúng ta có một cái mục tiêu rõ ràng thì chúng ta sẽ đỡ mất thời giờ, và chúng ta không phải đi quanh. Ở trong cái ân đức của tăng ấy, có một cái ân đức gọi là Uchupatipanno, nghĩa là thực hành, hay là một cái phương pháp thực hành bằng cái công năng trực tiếp mà không phải đi đường vòng quanh. Hầu như chúng ta rất là dễ dàng để nhập nhằng giữa sự học hỏi Phật pháp và đi tìm cái gì đó thỏa mãn tri thức. Chúng tôi nhớ có một lần được nghe ngài Bodhi, một vị tăng sĩ người Hoa Kỳ, ở trong một buổi hội thảo, ngài nói rằng Phật học ngày nay khi được truyền bá sang Tây Phương thì có những người là Phật tử, có những người là học giả nghiên cứu về Phật pháp, và có nhiều người họ là học giả nghiên cứu Phật pháp không nhất thiết họ là Phật tử. Và cái học của những người này đó, về Phật pháp, nó không thể gọi là học theo cái cách của một người học Phật, mà thực sự là có một cái mục đích rõ ràng. Và do vậy nếu có cái gì những người này cống hiến thì tất cả những người khác phải đặc biệt rất là cẩn trọng. Đôi khi một điểm giáo lý như ngay về nghiệp chẳng hạn, nghiệp báo mà đem ra để học nghiên cứu và tìm ứng dụng trong đời sống đó, nó rất là khác với cái nghiệp báo mà chúng ta hiểu theo tinh thần văn nghệ, hay là hiểu theo cái triết lý ở bên ngoài. Sự cẩn trọng mà một người Phật tử phải học đó là chúng ta phải trở về luôn tìm ra cái khía cạnh thực tiễn ở trong đời sống.
Ví dụ như vậy là chúng ta có một cuộc hành trình dài và mang theo ở trong hành trang là những gì thực sự rất cần. Chúng ta không có cái xa xỉ để mà mang theo những thứ chỉ là cho vui hay mang theo phù phiếm. Chúng tôi nhớ có một lần năm 1991 chúng tôi đi đậu đà ở tại một cái tỉnh ở Kanchanaburi gần biên giới của Miến Điện, ở Thái Lan gần biên giới Miến Điện. Thì thưa quý vị, khi mà chúng tôi đi vào đi từ Ubon Ratchathani mà đi lên Kanchanaburi thì có xe đưa đi, và chúng tôi nhớ lúc đó là đi 60 mấy vị sư đó, thì người ta cho 2 chiếc xe bus. Và khi đi như vậy đó thì có một số các vị tăng sĩ trẻ chưa bao giờ đi đậu đà, thì các vị được trước khi đi thì ông chùa mở nhà kho ra, hãy vị nào cần cái món gì thì cứ lấy, tại vì chư tăng ở chùa Ngại Chân Cha thì không có sử dụng tiền bạc, do đó trong nhà kho thì có cần cái gì thì chỉ. Và các vị đã mang theo cũng tương đối nhiều. Nhưng mà ngày cả ngày Ajahn Pasano, bây giờ ngày là trụ trì chùa của Afyagiri Monastery ở San Francisco, thì ngày cũng không nói gì. Chư tăng muốn mang điều gì thì mang. Có lẽ ngày đã quá nhiều cái kinh nghiệm về những chuyến đi tương tự như vậy. Thì thưa quý vị, khi mà xe hai xe bus mà đưa chư tăng đến kênh Napuri đó, thì cái cách mà người ta sinh hoạt đó, là chư tăng phải đi vào trong rừng và lựa một nơi nào đó để mà cắm trại. Và khi chư tăng đi từ ở bên ngoài vào trong rừng đó, thì cái luật mà đi đầu đà đó là buổi tối làm thế nào mà vị này đốt lửa mà vị kia không thấy được đó, thì điều đó mới gọi là học theo cách mà chúng ta gọi là độc cư. Và do vậy phần lớn thì phải đi rất là xa, tại vì tưởng tượng 60 mấy vị mà trải đều ra trên một cái khu rừng mà buổi tối mà đốt lửa không thấy nhau thì tương đối là vị này cách vị kia đôi khi cả 2-3 cây số. Thì thứ gì khi mà đến đó rồi thì đa số mọi người đều nhận ra một cái thực tế, nhất là những vị mới đi đầu đà đó, là không có bất cứ một phương tiện nào khác mà có thể hỗ trợ để cho các vị đi đến những nơi mà mình muốn đi, mà chỉ dùng đôi chân trần của mình, tức là mình phải đi bộ và đến nơi cắm trại được. Và dĩ nhiên là trong cái việc đi đầu đà không có ai mà khuân vác cho mình những gì mà cần, mà lúc đó phải làm một sự lựa chọn là cái gì mà cần thiết, thực sự rất là cần thiết mà có khả năng mang theo để đi 50 số thì mang, còn cái không cần thiết thì có thể theo lời hướng dẫn của ngài cả là để lại ở tại Phước Xá. Phước Xá là một cái sala mà người Thái ở trong làng để họ dùng để làm cái hội trường, là nơi tụ họp đó. Thì đó là nơi chư tăng mỗi ngày tập trung đến đó để thọ trai sau khi đi khất thực, và được ngày cả ngày chỉ dẫn cho những điều cần thiết khi sống một mình. Điều rất là thú vị, thưa quý vị, sau khi mình chư tăng tập trung ở Phước Xá và nghe cái sự hướng dẫn của ngài cả là đi vào rừng tìm cái chỗ cắm trại để cắm liều như thế nào, và làm sao để ngăn ngừa những con kiến trong rừng nó không vào, và những gì mà một vị ở trong rừng cần phải tránh, ví dụ như không mang theo những cái đường hay là bột để gần ở trong chỗ mình, tại vì có những con vật, chúng tôi đã từng gặp một con gấu ở trong rừng, nó có thể tấn công mình nếu mà những thứ đó mình để gần cái liều, và nếu có mang theo thì phải treo ở một nơi xa nào đó. Thì đại để là ngài chỉ dẫn rất nhiều thứ, rồi ngài lại nói một điều là các vị sẽ phải tự đi bộ tìm một cái nơi nào đó mà mình có thể cắm liều được. Thì bây giờ chư tăng lại một lần nữa
Chúng tôi nhớ lúc đó đi 65 vị, 66 vị thì chỉ có khoảng 10 mấy vị là có kinh nghiệm đi đầu đà trước thôi. Còn đa số là những vị học tăng mới sau này nên chi các vị mang theo rất là nhiều đồ. Và nghĩ cái đến cái chuyện mà băng đường rừng mà 5-7 cây số, khi cả chục cây số mà đeo trên vai một cái túi thì ai cũng ngao ngán. Và do vậy các vị đã bỏ tất cả đồ ra. Và chúng tôi nhớ là những cái thứ mà mang theo từ chùa đến chỗ Kanchanaburi thì rồi từ chỗ cái phước xá mình vô trong nó rất khác biệt với nhau. Tại vì khi mình đi bằng xe bus thì mình thấy mang theo nhiều thứ, mình để dưới gầm xe được. Nhưng mà từ phước xá mà đi vào trong lều và tất cả những gì mình mang theo thì mình đặc biệt phải lựa là những thứ gì thật sự là hữu dụng. Hữu dụng, còn nếu không hữu dụng mà có cách rồi vân vân mà nó không quá cần thiết mang theo thì thực sự nó rất là nặng. Và chính lúc đó đó mọi người hiểu ra được một cái lợi ích thật sự của cái chuyến đi đầu đà là đó là chuẩn bị tốt hành trang của mình. Người Hoa Kỳ họ có một cái thành ngữ họ gọi là trách, là mình đi du lịch thì không nên mang quá nhiều đồ mà cũng không được mang quá ít. Quá ít thì không đủ đồ xài, mà quá nhiều đó, thì thật ra nó sẽ trở thành một gánh nặng cho chuyến đi, chứ nó không có lợi cho chuyến đi. Thì biết cái nào là vừa phải đó, thì nó phải dựa trên cái tinh thần thực tiễn của đời sống. Đây là một trong những cái điểm mà rất là tế nhị mà Đức Phật ngài dạy chúng ta ngày hôm nay. Thì thưa quý vị, về phương diện học thuật, đôi khi chúng ta thấy cả một cái rừng kinh điển, bao nhiêu là tư liệu, bao nhiêu sách vở, và có những người thì thu thập rất là nhiều. Nhưng mà nếu mà mình ra sức mình thu thập chỉ riêng về sách vở không, mà cả một cái thư viện lớn mà ở trong đó chúng ta không có chắt lọc được những gì cần thiết cho mình thì thật sự rất là tội nghiệp. Bởi vì cả đời chúng ta những thứ đó nó không còn là những cái tài sản mà nữa, mà nó có trở thành gánh nặng. Thì có thể nói rằng Phật Pháp được Đức Phật giảng giải như là một cái hành trang cho một người chuẩn bị cho một cuộc hành trình xa. Thiếu thì cũng không được, mà dư thì cũng không nên. Thiếu thì chúng ta không có đủ trang bị cần thiết đáp ứng cái nhu cầu cho hành trình dài. Nhưng mà nếu dư thì cái sự lĩnh kỉnh đó nó bắt chúng ta phải trả một giá rất là đắt, là chúng ta phí rất nhiều sức của mình. Thì biết cái gì vừa phải đó, nó là một cái kinh nghiệm rất là riêng tư của mọi người, để chúng ta có thể có thể nhận ra điều này thì đôi khi nó cần ít nhiều kinh nghiệm. Có một lần chúng tôi nghe một vị thiền sư, đó là một vị thiền sư mà nhiều Phật tử Việt Nam cũng biết là thiền sư Chôn-tích-ca, mà chúng tôi cũng có cái pháp danh Chôn-tích-ca giống như ngài. Ngài Chôn-tích-ca thì ngài có nói đến một điểm mà rất là thú vị. Ngài nói rằng thật ra đối với một cái người tu tập mà đúng nghĩa thì những cái gì mà mình cần phải biết đó, nó không cần nhiều lắm. Nó không cần nhiều lắm. Tuy nhiên trước khi mà mình lựa chọn được cái gì mà thật sự cần thiết cho mình thì mình phải phải kỳ cốt, phải tha về rất là nhiều thứ. Rồi trong cái hỗn độn, cái hỗn độn đó có nhiều người cứ để yên ấp lẫm tại đó mà họ không có chắc lọc ra, họ không có lựa ra được những thứ thật sự là cần. Vì vậy ở một cái tuổi nào đó, ở trong một giai đoạn nào đó thì người ta thấy rằng mình chỉ cần có một số trang bị tương đối, và cái tương đối thì không phải dễ dàng để chúng ta nhận ra đâu. Bởi vì chúng ta thường ví dụ như là chúng ta nhớ là nhiều người đến Mỹ chẳng hạn, họ có một chút tiền bạc ở trong túi rồi dọn về một cái apartment mới hay một ngôi nhà mới, họ mua đủ thứ hết. Sau một thời gian dài dần dà rồi mình mới nhận ra rằng phải chi hồi trước mình đừng mua thứ này mà mình chỉ mua một thứ kia. Mình chỉ cần một số thứ căn bản nào đó mà không phải là có quá nhiều thứ. Nhưng mà khi mình hiểu như vậy thì trong garage cũng đầy, những cái đồ ở trong nhà cũng chặt hết. Và bây giờ thì
mình mơ ước về một căn nhà trống trống trải, một căn nhà ít có bàn ghế, ít có những cái đồ đạc lỉnh kỉnh hơn là có nhiều thứ. Thì đó cũng là một cái kinh nghiệm sống rất là thú vị. Nhưng mà nói chung là đó là mặt trên phương diện nói, mà thực tế thì để biết được cái gì là vừa phải, cái gì là hợp lý, cái gì là cần thiết thì nó không dễ dàng đâu. Nó phải dựa trên cái kinh nghiệm bản thân của chúng ta rất là nhiều. Vì vậy trong bài kinh ngày hôm nay thì Đức Phật đặc biệt Ngài nhắc đến một điều là chúng ta là những người con của Ngài. Khi mà ở trong cuộc tu hay là thừa hưởng cái gia tài để lại mênh mông thì chúng ta cũng cần có một cái ý thức là những gì mà có cái giá trị rất là thực tiễn. Thực tiễn là một trong những cái đặc điểm của Phật Pháp. Đức Phật Ngài không bao giờ mong muốn cho chúng ta là những trở thành những triết gia, những người luôn luôn sống với bao nhiêu cái triết lý về cuộc sống, mà Ngài muốn chúng ta có một thái độ rất là hợp tình, hợp lý, phải chăng vừa phải cho cuộc sống này. Và đôi khi cái gọi là vừa phải đó, nó phải mất rất nhiều kinh nghiệm, mất rất là nhiều cái sự can đảm để chúng ta có thể bỏ đi những gì mà nó thực sự không cần thiết. Nhiều khi bỏ thì tiếc, bỏ thì thương, vương thì tội. Đối với chúng ta thì có nhiều khi cả một cuộc đời chúng ta lại gồng gánh những thứ mà ở cuối đời chúng ta nhận ra rằng nó thật sự không quá cần thiết, nó thật sự không có lợi lạc gì. Chúng tôi xin được kết thúc chương trình sinh hoạt hôm nay của Trung Phật Pháp Gautama. Kính thưa chư vị giảng sư đã vào trong để thuyết giảng, đảnh lễ quý ngài, thân chào tạm biệt quý Phật tử. Kính chúc tất cả an lành, một đêm an lành. Hẹn gặp lại trong chương trình ngày mai. Nam mô Bổn Sư Thích Ca. Sa thú, sa thú. Con Nhật Huỳnh xin mặc. Con xin sám hối. Không, hôm nay sau khi mít con nó không có chịu đứng. Dạ, sa thú lành thai. Con Nhật Huỳnh xin thay mặt đại chúng trong rung. Chúng con kính tri ân chư tôn đức đã mở lòng bi mẫn giảng dạy Phật. Đã hướng dẫn, dìu dắt chúng con tiến bước trên hành trình tu tập, hầu mong đem lại an lạc trong đời sống và hướng đến. Kính cảm ơn đại chúng đã lắng tâm thanh tịnh thính pháp. Cảm ơn quý chủ nhiệm ốp sứ ngôn viên đã yểm trợ cho các phần hành trong lớp học được hoàn tất mỹ mãn. Chúng con kính chúc chư tôn đức thân tâm thường lạc. Kính chúc quý đạo hữu luôn an lạc các tường trong chánh pháp nhiệm màu của Đức Từ Phụ Thích Ca Mâu Ni. Để kết thúc chương trình, xin chúng ta nhất tâm hồi hướng, nguyện công đức đã làm kết duyên lành giải thoát, nguyện hồi hướng chư thiên hàng thiện thần hộ pháp, đồng thừa tư công đức, nguyện chánh pháp trường tồn, chúng sanh cầu giải thoát. Nam mô Bích Tha Giá. Và Nhật Quỳnh kính cảm ơn Xích Rằng Đông, Xích Vân biết tín hiệu. Dạ, kính cảm ơn đồng. Yang kinci kusala kamang kapapangiri yang memangkaye nawaja manasa didase sukatang katang yesa kata sanyino artiye yasata sanyino katang gunya kalang mayang sapi paki pawantute yetang katang suri dan gendang gunya kalang maya yetata Anacanan di dewa dan toa di mega yung sape lokam di desa paci wanta harane tuka madonya ko jangan sape dapan toa maci alpa di kong sin hoi hương phước lan na kam kong kam yai chung san goi yung mẹ cha thầy tổ ân nhân hiền tiền quá ban tròn phần phước duyên cầu xin hộ pháp chư thiên.
bao thuyền gần xa, cầu cho mưa thuận gió hòa, pháp luân thường chuyển nhà nhà an thương, chúng sanh ba cõi sao đường do nhờ thần phẩm bảo tồn mang căn nghiệp lành từ cầu ý thân hóa thành hương quả vì nhân từ. Sapang subang kalang kakan tu sapa devata sapa bhuta lupa vena soti hontu nirontarang hontu sapang subang kalang kakan tu sapa devata sapa dhamma lupa vena soti hontu nirontarang hontu sapang subang kalang kakan tu sapa devata sapa sangkarum bhavena soti hontu niron sarang viên công đức đã làm kiến kiến làm giải thoát đệ tử và chúng sanh đồng niên hành chân giác. Thank you.